Rogersu mathak yorokduna Raski manakta lai. Babo, Rasna kaidore. Roger ngek wakal khanjai wadu matang sadi khalaga atopa moina bardo na balorbanina mingiga irisira. Ngasidi noisu warambani potharuro hayeng irisi. Hoi. Oi, Shanadi kaidi sakre. Roger matasarami haide adabanina. My God di mamana balay daine. Makagido. Ihe, aduda mukmadi kaidoriba. Aduda matam kra lerage harapani. Phone su phangdabani. Kainom haning lasu. Aduda lekibase berani ne. Mashi angangsidi. Somdana Jack na phone ani pirakpadu tona mokpada mapirami. Avasti haraubana lore punchida ahanba phone paibasi handakna ahanbani. Tona college sungkakadraba. Avasna minga jandere seton. Kaige koide chaturige nungtigi oktongai thongai sinduga. Adagi hotel famba mukhordi imama tomtaga moye. Tonsu mopana haraglibadu nungai troduna makhatarudre magi kada lai. Thaina ki photo singdu nahunana mugeng jerami. Ton ki thamoi desu Jacobu khanjaba horglabani. Mapu palaba hero anidu nungshirasu pamjarasu yengtamagi ngammi. Jacob ki photo du munna yenglaga Ton momonokjay. Sorry bani haiduna nangna nuksijariba ihakbu karigi marukte sinagi khalibano. Memchana Bema Ima Thazo hila ine. Ton mapanda thurai. Chango leptana leridu kaigino. Thazaga leisaga tongi kada changai. Leishana Bye. Noidaro kidu phone tori. Adugiro laise. Naturally gaino. Thaja ekwida jiksu nangi number lokibani. Call do bro. Thazana no madorame. Message budi marak marakta thari. Thabak chili hai. Chinbane. Leishana is Noidari Kwiti Atom Goldore Dukan Family Fambane Ana Indian Army or Bane No may pan with a gay Richard Doraga Dukan Family Bane Adu Supensindi Chown from Bane Tazadi Lego Peko Equidajecto Achama Minati Indian Navy Marcos Nibema Leishana Oima Aduina Justam Doni Makoi ahum wantagino I Tona Jaganabi Nangna ibung lem kraba daruki ganushinarba Aduga Jagatnabata Zegna Lem Jabi Itasiga Nushinarba Panadum nungai ni kumay Tazana Wahangang badadi Nupayam toy Aidi mulga Paikatli Warisana basi Thokpane me nupasing bane tawge tangam bane Leishana Aidi ngamba nupa pame Tona Kaisugalu ni bema Daro kidi adum Nangna kunau bidara kudum bidara uning bamong da ungo Ado nangdi Jacob asing bagi ko inaraba Ton nungai taba bumbalo silaga Ko inadi Jumna sumdi na bane Leishana Makoidi nupi amagamu aseng banushibaga kangamdog mandeda Hochu yam ojabani adu herodo Masakti kaida harani lambalati Paisasu aroibi parabanina Thazana Yam kangeda Tona
Chumi, Mahak yamni jagane, Saksukai, Mishu Shiti, Nungai Fanadum Horopanina, Lairabagi Awaba Sukande, Paisa Supai, Masaksuati, Masada Awat Palate, Tazadana Yamni Susati, Sawa Sutui. Asing Manusha Kanglira, Kangdra Duty, Aisukandi, Nupagi Tamuibu, Equinicum Nakangani. Laisana Kaino Imogataris na Kaino Sumhaibani Mataro Shinduga, Nihak Awanungai Potaminaduna, Numito Hokri Roger Gaziakasu, Ras Nashemiba, Lis Aduying Laga, Barton Sindu Irami Iriksu, Jacoki Manatasatuna, Pawai Jerui, Adibu Jacobna, Tati Jerapadagi. Makataram dana adum halai Irikna Pabo Rasna Kay hare Pabo Aikoi samle isibu adum honarase Bosta karimta hairase Sarok bro Korino ne Masi angang sibo Mayamba sina soktana lerebanina Mana kari no hotna ge hadraga Noi tamona soklam dradi Kaishu waningai lerodabani Mana ngamnaba loina hotna khradawni Onthokpa angangi dako Kari ki lumana soidubo Kanana kaidawre haige Babung aishu khangdi Roger irambadagi chaplepi hairap noi Madi maram loina khangbanina Mana nokfeta wadu uraga Jack mamito parabi ngai Roger su Jenny Lapaduda, Kangsina de Basaraga, Iribadum E. Asumna, Bardon Sindu Ivalorduna, Jack Amadi Roger, Makoi Anina, Bardon Sindu, Tawujalami. Matang Tauraga, Makoi Ani, Don Hidala Ami, Jack na Don Avas Don Tarduna Ture. Sir, Daze Jack na Se, Bardon Hanamge Don, Mangaktu Tangalaga, Lerek Lom Dai Feeding Jay Oh, Lakte, Ningto Mujanina, Tangbal the Famori Roger, Havenok Jay, Don Su, Noglaga Atete, Piru to Leva Jack na Lady, I am Paul Lubanakiro Chatakuo Yare, Lamalapa, Yamyori. Oh, oi. Roger na Adu Mandana Law Jack na Avasububiro Lakpade Nakoi Octodaraino Adum Law Tin Badikona Nundam Chakasara Tin Birake. Oi. Roger na Odede Chalageko. Leherake Jack na Tazalakto Yarajo, Kona Sankana, Mohona Zero Udu Maladi, Nupakang Nabalate, Jumbra As Equidas Exide, Nupam the Goidevane Nupi Masel, Michang Janera Masatuba, if you was a gay, Nupako de Haida, Tazova Graduale Sakfazova Kudima, Kanabale Gani Kalidu, Landra Hoi, Tazerge, Ichan Harabanina, for it, Adu Krage. Hoi Asumna Jack Amadi Roger na Bardon Sindu Matang Hang Duna Taurami Tauram Adu Pangtokadaba Saklen Adusu Bardon Duna Irami Maite Dharma Chatpana Makoi Amata Marukok Lamde Jacob Su Saurini Haiduna Magi Kadagi Suen Hendok Lamde Phone Susatavanina Kanam Taga Paupongnaramde Asumna Numit Krahokri, Hayingni Jatigi Sorat, Lisu wheelchair Amada Pamduna, Il Sigaloinena, Mayamgi Pumpan Oriva, Makagi Chobohol Adudalai Rasna Ohima, Toiba, Lolo Lina Kamai Dorage, came to Sukangdre, Mina Giam, Bardon Doraba Maruiba, Kaktamaktori.
Nangi marup kharabuti masana hungbalau kodagi bardon bikhrabani. Oh, ekhoi naudi. Kuireda magi makhagi kadu de lekhiba. Kaigi sorry no harasu khangde. Koi no haise. Yumgi asuk sabu thokdok thoklaga madi kaigi sorry ba. Li phone da loktoklaga call tawge tawbaga Rasna Chattabani phone tawrasu kanaroi. Lina Irik na Tamu ko usara kano Apai put na hekta thume Siningdradi perpert lau hayo Ay laade na te jaro hayo Os Ohay tamu Upay laiti irik tu Talasu ligi athana ammi Irik chatkibaga Lina sauraga Kiyam kuyage makada lekhiba Roger na Aiga buki asti numitay ne Kay maramgi no khangdro Khangdi tamo Pabungsu kari mata haji sa kay gino Rahas na Ay na bukari haru dino Idik tada na kohalure Saur ay hari Thawdok thokli ngay sida onjin naraga amu khatnaru yaribra Adu ingonda nahan harap yadro Ay amasu sokta na lere Mana ko chen na honagadabadu saujinaraga yabro Makhayo baga iriktu tande mande jako kirum tana lai thongdu kokok thilammi sungang hangdorakte iriksu adum thili boss handakti jacob tu saraka aina lakanu haiba natro khon changalaga laurai upai leitradana iriksu toksinari pakhat pasaraga Tamodo Jacob sa bakit na Tamo ka dorage Omdol o boss Adu haram laga iri kana chen kre Jacob su iri kimong duda Mayam bato kay dorabano kalado na Kaadu solon jalam laga perproplai Ngayaki matung irik tu kana chalai Shibatari ay lo laurage Lina Laurabo Irik na Lani Ado sarakpaduda ayna laknaba Tamodo haraga kapsinabagi mong tawbani Ay chat laurage Lotlurage Natradi ay hatkhrani Irik su tata chatkri Haibaga tawbaga Jacob su khara pakatna prapraplai Babo Tamoga dorage Li mong hadana Ay kadagi thore Sak udaguiramani Lina wheelchair da phamnaga lerambada ubada Sawa pharaba nupadu amu ishaw horai Kaino aido bhairo Lina Kaino nana khalise Jacob na Aige dorage Atopa sinataba Aikoi ni khaki agabu laikidraga Nangna sawrini haidana karim yaudris kaigino Aisu yauni kaino sorat haine Nachinju kumagano Nang na koi chinjendana honaga daba natro Kanada kai penda baino nang sorry se Jacob su mayam ba sorry khangmadagi Tamo Aisu agabu yam nunushi Agabu kilaman kumni amata lebra tharoi Ai shawa nate Mayam duga mayam na bangam nabane Itomta training dogjari base Ai Matang zadine Aisu laman kumbado pamdaba nate Police tagi toktoklaga aisu PRA SF commando oikini Aduga amata lemna tharoi Tamogi sokuda Forget na bona biyo Nana oileri da kaishu waruno Adubu haiwani Aduk ay ngamdriba kaigino Tabak ama atawada tahata atawgano Wakalda fazana khalaga gyantana nikthijana tawgadamo Handakti Jacob su tumina laikhri Lina makhatari Paisa piraga mi mayam thami haidunabo Mapu yaudana makoina silangba yabra Pabung madonda hundok piriba kaigino Hauji ekho inigini haibada Pabung natana kana laige Nanggi oiba wakaldudi aina khangdre Adubu aidi
lamja sara pidat padapa machadudi oiningde pabungbu tekte kaiduna ningthina seksina nungaina thambado pame machagi nungsiraba wahide tabada ras wadingangda mapi haurai Jacobsu mayambagi wahiduda ikarami mapukni nungsirai tuminna maru lupthaduna lerami li amuksu taptharaga nangna pamkhiba potnamata aikhoina munge loge khande nangi do moijo kaisinatabada maduda tensa legano yamna atralaiba wahe adu harakpada Jacob amuke hene ikarami masu kangi mayambali manipurgi police oijarsu kok yamna leiba migi magun yamna khangba haisinglaba misakni haiba Jacob mapagi manakta phami Rasna Shana karigi na shana sauribo pabung dayo ichani yaningdaba pendaba do hayo Jacob na Babo ay shodre ihe adubu maramdudi hayudana Jacob makhut anidu amana amada pedek thekpasanai sur amuk nei mayamsu harakadrana mangonde yengduna lei Jacob na Mashigi nupi ngakha mana thukan mangaktane Li sorsang hundok jai ngasai na bab tarabani tongi maramdagi oramni haiba aduna bumasu wahi mate kharadu haikibani Rasna Kunano nang haridubo Ilsisu ngasai dagi tumile rambani Tonga saunira Jacob karimata kumlakte Rasna Ihe Shana nang sidi ontok panidako Jacob angang machadawna sarapna Mana igimayda kupak na tharine Roger dang ningaktaba mayamdo loina ngai Lisu Rasu amuka hina ngai Maramdi Jacob ki khwaidagi asawbasi maida kupak na thamasini Lina Nupiduna kupang na tharpa haise maram laitana tharakani thajide Anyway maramdudi harano nang nasoidena lalamgani Jacob na Tamosu mai misangla Hoi tonge full saponi aduga dorage Roger nangdi Roger su aisu tongi saponi Jack na aisu chanupini na mai misangne Jacob na pabungde agi misang na tro Rasna oh mani ichagi misang ni itema nangsu ay misang na tro Ilsina aisu nanghi misang dalay Lina adudi botse aikoina amahelaga karane ko Jacob na nawaloge Paibra nang natoy diba tanja sida nakokto karimata kadaba ngamtra Tamosu khangliba natro aine khoidagi sawbase maida tharapani haiba sawnabade nasana sinjag oiramni forabane khanamtana na maida thaba ngamjabada nupiduna thabiraido nangonda pamdaba yadaba angamba leitaine Jacob maram soli makutu thuditune Lina Tudeo adagi di jet na nangamu tudik sarni adagi animak soinaminaro Roger khamangam jodana nokthore Jacob na nasatuinde Rasna nangi maru amalaibudu ngarang chakre aina nangdi shooting jet kai jilabani maru pau he inthi luwaina loine de da konangse phone dum phare sobiram ro Rasna pocket ki sodu lakthalaga pi se itasa ngak pothana uro ayengdi ngandang ta hobuluko mayam do loina ma oi babung ihe Roger noi baba ga ima ga de pung kya gi flight no Roger na khongde makoi ni ne thokpa mai laksane ngasi la ke hydra ayeng sar emisida thabak chin basida lobo chapaga ngamoi Jacob na
Ericto kai chakre. Roger na Nang une na lot khrabane. Mawon sinakro. Horen mem chak sabad hairage. Fore, oi soi ka da leurage. Tamo leu khidro. Lina Bobo, changlage. Chango. Jacob, Roger, Lee, Elsie pulap changminakre. Jen ka Ras kasu wari tatok tasin tahori. Mathan numit ni ayung nganta hawatnarami. Tonsu irum maithabal lorduna chatnaba sem sarami. Memchana Bema, loidribo. Lorima Avasna Ima, dajaglay. Ayma lawbila ayoramni. Patomba nagsulorabo. Lorima. Jel imungli changai. Loinerabo. Lore Babungna lawbiru sona lakpane. Asumna makoi sorat pangtoktoriba saglen aduda laami. Ton hek ubaga Jacob tu hoi mai ga herek takai. Mana tokpa muktana famnaga lerami. Awas di khangdabanina Jacob ki manak chatsei. Ibai. Jacob kakna Yambungoro. Ai noi cheda toknare. Awas ikairap. Sorry ambo. Awasu Jacob ki ngasigi mongduda manakta pambatalladuna machigi manakta lakjarami. Che, ai di chope. Tona Kaidarage. Aina ibai kaurubane da Jacob ta. Aduga yambungoro o noi chega toknare hare. Tonsu mopana du harakpatuda Jacob tengjay. Jacob ti hanafau yenglakte. Kaidawagi ibai kaurino. Toknare kaina yam koina badawna. Nokpunuk jaringi. Is maram jati uktraga. Tona ngangbadu tadrasu mamika pera yenglaga sauna ngangbadu ubada. Herodu fukawalaga tongi manakta prala'i. Jacob sakakna. Engone yenglaga ngangli mem do kaino. Amukana engone yengkano. Nammai do kaining jodi. Ton tumina dumlay. Mina ukidra takidra khalaga ikai jarami. Mapungning sinuksirei. Tat ka tolkano. Napunchida nahimpan biyaro. Nupada ay natokani. Ay nira nagkasilaw Usittaba. Ton tapna. Dako ay soykre. Jacob makongdo nama ton gimanakta thangjalai. Fore ngakpirage. Ay kong siparaga khuramo. Adugayro soykre na. Ton ikai bana lori mayang mangduda Jacob ki makongdo paraga lupthajarami. Ay soykre dako. Rasna uraduna laurai. Ay, Shana! Karino ni masi angang siba? Jacob nagfetawna. Si warde wakal se kriyangi. Ay na nang choose tawrihe. Ay ki wife oina. Awas ngakna. Ako'y Jenna choose tawa na taba.